بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай и хьалхара сураташ хьалхара элпаш доьшуш хьадогӀуш дара вай, и элпаш а, тӀаккха хӀинца вай сурат Юнус тӀекхаьчча, тӀаккха кхузигахь а хӀара кхо элп ду кхузигахь. И кхо элп муха доьшур ду аьлча, вай хӀинца дӀадоьшур ду иза. И муха доьшур ду аьлча, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام را аьлла, иштта доьшур ду. Алиф ша ма-дарра доьшу, лам а цу хьалха тӀехула йолуш, сиз гой шуна, деган олуш сиз ду иза. И сиз хилча, иза мад аз озош десар билгало ю, иштта деша деза аьлла. И лам хьадаьсча, иза мад лазим хьарфи мухаффаф олу цунах, ца оза, ца долуш аз озор ду иза, элп ду, цхьа элпан чохь долуш ша, дайдина а долуш боху, ташдид доцуш боху ду иза. Ра, ра боху иза мад тӀабиӀи, иза гуттар а лелаш йолу мад ю иза, аз озош дешар ду иза. ХӀинца аса хӀокхуза кехат тӀе хьагойтур ду шуна иза, аса хьадаьстина, яздинарг, меттигехь масала, метта хӀорш ду аша масала. Хьадаьсча муха хуьлу кхо элп аьлча, хьажа иштта, алиф аьлла иштта хуьлу иза. Алифун масала хьажа ма ду, хӀамзи, лам, фа ду цу, кхо элп ду цу, алиф аьлла. Цхьа озош юккъехь элп ца деана цигахь. Лам бохучу юккъехь, гой шуна, и аз озош цу юккъехь алиф, и элп деана, шина элпан юккъехь, ламми, алифи, мими ду. ТӀаккха алиф, вав, я кхо элп дара, кхо я аз озош доьшуш элпаш, и кхо элп хилча озо дезаш, элп аз. Цундела и кху юккъехь деана дела, хӀара озош, аз озош деша деза. Лам аьлла ялх хьарф барамехь озо дезаш ду иза. И ду, тӀаккха ро ду. Ро тӀехь алиф ду, ро, ша лаьцна ра ду иза, амма цу тӀе ро ала деза. Ро аьлча тӀехь алиф хуьлу, аз озош элп хуьлу, кхин цхьа элп ца хуьлу, цундела хӀара ши хьарф барамехь бен ца озадо, ро олий. Иза мад тӀабиӀи олу цунах, гуттар а лелаш йолу мад аз озош дешар бохург ду иза. Аз тӀехь тӀаккха сацор ду вай хӀара, иншааллахӀ, шуна атталит. АллахӀ Дала тавфикъ лойла, والحمد لله رب العالمين.